Sinuspender ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board ti 26 units ti dakkel a kompanya ti bus nga daan rota iti Baguio City kanda duma a lugar. Nairaman gamin ti 2 bus ti kompanya iti road crash iti Marcos Highway iti Tuba Benguet iti napalabas sa lawas anang itunda iti ipupusay iti maysa a pasahero. Taduma a detalye isang bay ni Jezryl Khate Lapizar. Sinuspender ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board ti 26 nga units ti Mesa a Bus Company akaraman iti bus road crash incident iti pasot ti Marcos Highway Tuba Benguet iti May 30. Iti statement ti ahensya na ipaulog ti show cause order iti bus company tapno agpalawag no apay asaan a masuspender ti prangkisa da kalpasan ti napasamak nga insidente anang itunda iti ipupusay ti Mesa a pasahero ken nakadangran tinasurok siya mapulo. Karaman ang nasuspender dagiti addan iti ruta iti Dagupan to Baguio. PITX to Tuguegarao, ken Santa Cruz Zambales to Baguio. Sigun met iti Department of Transportation Cordillera na addaan iti parikot iti terminal iti Rabii, kalpasan ang nagturong dagiti sumagmaman o pasahero manipod iti syudad asaan ang makaamu iti naipaulog a suspension. Malaksid iti data, apektado metlaeng dagiti driver kon konduktor dagiti units asaan ang makabiyahe. Yung buong 26 units na yun, lahat ng driver, conductor, naapektuhan yung iba na hindi nagkasala. Kasi yan, fault of one, fault of all. Kasi isang prangkisa yan eh. Sa isang case number na prangkisa, 26 units yun. Kaya obligado lahat yung units na yun, sususpindihin ng LTFRB talaga. Maipasidong iti naertang a panagsukimat dagitoy a unit ken maipatungpal met ti drug testing kadagiti driver ken konduktor. Kalpasan daytoy maangay ti hearing tapno mapagdesisyonan no mawaswas wenno mailaylayon ti suspension kadagiti units. Agpalpalagip met daytoy iti commuting public. Wag na kayong magpilit na sumakay kung alam nyo ng overload yung isang sasakyan. Pero ito fault din talaga ng inaamin naman ng management, kaya nga marami ata silang sususpindihin. Pati dispatcher at saka yung mga mekaniko. Nangirwarmot iti statement ti bus company ang mga kaklon iti desisyon ti LTFRB a 30-day suspension kadagiti bus units. Agdaw-dawat damat iti pamakawan kadagiti pasahero iti pannakataktak ti biyahe daha. Magitintinulong mat dagitoy iti ahensya tapno maipatungpal dagiti proseso kan panagtulong kadagiti pasahero akaraman iti insidente. Iti agdama at dapay ti 12 na dangran a pasahero nga agpatpataming iti pagagasan. Jezryl Khate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.